I hoki te hunga tōrangapū ki ō rātou nā rohe ki te hāpai ake i ngā kaupapa tohu i tēnei rā kāmehameha. Hei tā te kaitōrangapū o Te Tai Tonga, nui atu te whakahirahira o tēnei rā i te whakahirahira o tāna mahi kaitōrangapū. Kāore te makariri me ngā hauāwhiowhio o Pōneke e haukoti i te whakahirahiratanga o tēnei rā. It's a very significant day, moving day. Emotional day. Mō tēnei mema pāremata o Te Tai Tonga, ka hau mai tōna whakahirahiratanga ki tōna koroua a Tā Eruera Tirikātene. I tatū atu a Tā Eruera ki tāwāhi ki te Pakanga Tuatahi o te Ao, 99 tau ki muri. He tangata i whai mihi mō tana kawe i tētahi o ana hoa kua whara, i te hoariri e pupuhi tonu ana i a rātou. To be able to sort of look back on what they achieved in their time it certainly is an inspiration for for me and my generation. I hui tahi a Tā Eruera me ana hōia ki te taha o te Pirimia o te wā i mua i te wehe atu, ā, nā te whakatau o ngā Māori i wehe i runga i te wairua Māori. After the speeches were all done, the Pākehās were told to leave the room and then it was Māori tikanga time. He ingoa rongonui te ingoa Tirikātene ki roto o te ao Māori, engari he ingoa i toko ake kāore nā ngā tātai whakapapa, engari kē nā te hiahia o Tā Eruera ki te uru ki a Ngāti Tūmātauenga. He had to falsify his age when he enlisted. He changed his name from Tregerthen, which was our family name, to Tirikātene. He pīkoko ki te whawhai mō tana whenua, e kore e warewaretia. Heta Gardner, Te Karere.